Ini sakit ini. Jadi kalau dia batuk ininya yang masalah nih. Ini sakit. Oh, oke. Ini paru-paru pernafasan. Oke. Aduh sakit. Iya sabar sayang. Sabar. Ini kan bayangin ini kepala ya. Iya. Ini kayak lehernya nih. Oh, oke. Ini kayak leher terus ke pencernaan dia. Ini nyambung semua ya. Iya. Why is it wet? Mama, why is it wet? Itu Ini dingin banget nih, ini paru-paru di sini. oh, oke. Ini dingin banget, kamu pegang aja. Dia dingin banget kok. Ini di sini. Kamu pegang aja. Oh iya. Kamu rasain sendiri pakai tangan. Dibandingkan yang lain dia dingin sendiri. Karena tulang punggung, tulang. Tulang punggung. Ini sakit. Coba sekarang Cucu pegang deh. Ini kayak ada batu-batu gitu kayak krek. Oh iya. Ya kan? Nah itu harus dipijit terus sampai nggak ada. Oh, oke. Nih, begitu ditekan di sini langsung dia batuk kan? Nih. Ini berasa banget nih gerak. Kok kan jadi kurangnya batuknya dari tadi? Tuh. Iya, aku bisa rasa di bagian sini. Nih. Ini Cucu pegang aja sakit. sendiri. Agak pencet dikit. Sakit. Oh, Iya ini perut bawah tuh. oh itu bisa. Kalau misalnya aku urut sampai geruk-geruknya hilang, Iya. itu udah lumayan Iya, bisa iya. nyembuhin. Iya, berarti. iya. Oke. Kenapa tulang punggungnya? Karena dia kurang istirahat. Oh. Kayaknya tidurnya nggak enak gitu. Iya.